Halo, Neng Cindy. Abang lagi di mana? Abang lagi di mall. Kali ada apa, Neng? Ya, kirain lagi di rumah. Aku mau minta anterin kondangan, Bang. Oh, siap. Emang Neng Cindy lagi di mana? Aku di pangkalan ojek. Di sini banyak motor. Tapi nggak ada orangnya, makanya aku telepon Abang. Oh, ya udah, Neng Cindy tunggu di situ. Abang segera situ ya. Iya, Bang. Jangan lama-lama ya. Oke, siap, Komandan. Deh, ngapa ngambek sih lu lagi mawar? Kan lu lagi mau ditumpangin cewek boto ini. Aduh. Aduh. Oh iya, ampe lupa gua. Maafin Mawar ya, gua udah marah-marah sama lu. Berangkat. Enak bener ini kopi. Ngehel lu ya. Ampun Sil. Bawa balik sendal gua. Dateng-dateng lu. Aduh, rusak dah motor baru gua nih. Ah, nih. Motor siapa tuh? Motor baru gua dong. Cakep nggak, Sil? Nyolong di mana lu? Sembarangan aja lu ngomong. Kayak si Joni aja. Ibu lu ya? Kebeneran lu pada di sini. Ya, lu John. Kalau kagak di sini kita mau di mana lagi? Ya kali kita nge-mall. Iya juga sih. Lu kan berdua pada kismin. Lah, sama lu juga John. Bagi gua duit dong. Goceng-goceng. Darurat gua nih. Ah, lu. Nih, lu lihat tempat gua. Ada kali ya. Tuh. Ah. Gak punya duit gua. Cuma ada foto ini. Nih. Foto siapa nih? Buset, orang keras ini mah. Ah, minta duit sama gua lu. Ton, gimana? Bagi goceng. Aduh, sama John. Gua juga nggak punya duit. Hah, payah lu ah. Motor siapa nih? Motor baru Anton. Ton, gua pinjam bentar ya. Aduh, jangan John. Bukan motor gua itu John. Biar keren. Biar katanya kalau kagak punya duit juga. Kalau motor keren mah asik terus. Tadi lu pamer sama gua. Ya, bilangnya itu motor lu. Udah pakai aja John. Aduh. Ya. Barter dulu sama si Mawar. Bentar John. Ya. John, jangan John, itu bukan motor gua John. Aduh Sil, lu pakai bilang itu motor gua sih. Lah, lu ngapa nyalain gua? Tadi kan lu yang ngomong itu motor lu. Tau ah, pusing gua. Aduh. Maaf ya Neng Cindy, nunggu lama ya? Ayo naik. Iya nih, udah jam 12 tahu. Iya, macet tadi nih mall. Tahu nggak bedanya jam 12 sama kamu? Enggak. Kalau jam 12 kesiangan, kalau kamu kesayangan. Ih, ini orang malah ngegombal. Cepetan, berangkat. Siap, berangkat. Gas. Sil, kita cari si Joni yuk. Cari kemana, PA? Ya kemana, kek? Enggak, gue capek. Jalan-jalan kagak ada tujuannya. Jalan kaki lagi. Itu pakai motor si Joni. Yaudah lu bawa tuh motor. Sil, kagak mau hidup. Lu yang bener nyolanya. Ya, lu. Nih, lu nya gantian dah. Awas, coba. Ah. Kagak mau hidup dah. Aduh. Lagi pada ngapain lo? Lagi nyala motornya si Joni nih. Kagak mau nyala deh tadi. Bisa kagak? Ton, motor baru gua mana? Masih saya cuci, Bos, di steam. Tadi kan bos saya nyuruh saya buat nyuci steam. Bohong, Bos. Motornya tadi dibawa sama si Joni. Ini kita lagi mau nyari Joni. Ini motor-motornya kagak mau nyala. Aduh. Gua nggak mau tahu, Ton. Lu cari tuh motor gua buat sampai ketemu. Kalau enggak, gua kirim lu ke Kutub Utara. Sekarang. Iya, Bos. Sil. Temenin gua nyari si Joni yuk, Sil. Kagak pakai motor. Kagak usah dah. Ayo, Sil dah. Sil. Lah. Ngapa ini motor ya? Ih, habis kali, Bang, bensinnya. Nggak mungkin, Neng. Motor keren begini, masa kehabisan bensin? Ih, Bang, mau motor keren, mau motor butut, tetap aja bisa habis bensinnya. Wah, pantesan. Kotor spakbornya. Bang, dilihat bensinnya ada apa enggak, malah lihat spakbornya. Gimana sih ini orang? Ih! Susah bener sih ini dibuka joknya ya? Dibuka kali, Bang, pakai kuncinya. Lah, ini motor mana kuncinya? Adanya cuma cetrekan doang kayak kompor gas. Ah, nyusahin bener nih motor. Lah, neng, awas neng, motornya mau meledak, neng. Awas neng. Motornya mau meledak. Lah, meledak dah. Lah. Lu si Joni ngapain lu tiarap di sono? Lah. Dasar Joni bego. Awas, tuh motor lu mau meledak. Motor mau meledak. John, Sil. Woi, meledak tuh motor lu, woi. Lah. Ayo udah, Sil. Woi, meledak motor lu, awas, woi. Ayo kita tinggalin Bella si Joni. Ya, Sil. Bensinnya habis. Ah, lu gimana sih? Dorong sendiri, Be, lu. Ih, gimana mau sih, mana, Sil? Sil, banget deh sama bantuin abang. gua, Sil. Maafin abang ya, Neng ya. Ya udah kalau Sil, gitu tungguin, sini Sil. aja. Ah, Neng Cindy mau kemana? Hei, Neng Cindy. Au. Ya. Ya. Aduh. Apes beneran nih gua.